بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «استحيوا من الله حق الحياء». Хета дезача тайпара Даьлах эхь хета. Хета дезача тайпара Даьлах эхь хета. МалагӀдар да из хета дезача тайпара Даьлах эхь хетар, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттад асхьабаша. Цига йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «من استحيا من الله حق الحياء», хета дезача тайпара Даьлах эхь хеташ волча саго, «فليحفظ الرأس وما وعى», корта лораболба цо, корта лораболба цо, керти гом лораболба цо. Корти, керти гоми. Керти гом яхар лакха ца дезаш бӀарг дӀа а ца локхаш, дувха ца дезача моттигашка ла а ца дувхаш, ала дезаш доацаш дош багах да ца оалаш. «وليحفظ البطن وما حوى», чийи чийни гом лораболба цо. Дала хьарам даь долаш дола хӀама Ӏо ма дуалда цо. «وليذكر الموت والبلى», лергволаш хиларе, валаре хьадагадохалда цунна, из хьехаделда цо даим, ше воккхавала везаш хилар хьехадолда цо даим. «ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا», къематди дезачои, къематди хержачои дунен хозал ютт. «فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء». Из болх хьабаьчо хета дезача тайпара АллахӀах эхь хеташ саг ва из, аьнна, Хьафиз Джалалуддин Суютичо дийца сахьихь хьадис да из. ТӀаккха цу хьадисо хьайоах, бусалба саг дийнахьа, бийсан а АллахӀа хьарам даь долаш дола хӀамаех лоралуш хила везаш хилара, къаьстта доккхача къинойх лоравала везаш хилара. Цудухьа массайолча заман чухь из бусалба саг лоралургволча Ӏаламнаха уж доккхий къинош белгалдеш, хьаметте яй, царна юкъера цхьа Ӏалам саг ва, Хьафизу ЗахӀаби яхаш, 6-лагӀа дола бӀаьша чакхдоалача хана Ӏоваьв из, 7-лагӀа дола бӀаьша юкъе кхоачача хана дӀакхелхав, эггара боккхагӀа болаш бола, ахӀлу сунна болаш бола Ӏаламнахах Ӏалам саг ва из, Хьафиз Навави дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа баьхкача Ӏаламнахах саг ва из. Цо жай даьд «Аль-Кабаир» яхаш дола жайнашта юкъе жай даьд. Цу чу цо белгалдаьд 67 доккха, 67 доккха да, лакхара волча Дала хаьдда хьарам даь, царех цхьа къа хьадаьча саго из къа да тоба даьчул тӀехьагӀа мара Дала гешт деш доацаш дола къиношта юкъера къинош да уж. Къуръан чу Дала йоах: «فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا». Дала шуга денна долаш дола хӀамаш дунен вахараш мара дац шоана, йоах Дала, дунен вахар да из, йоах. «وما عند الله خير وأبقى». АллахӀагара долаш дола хӀамаш юхе дусаргдолаш а, дӀадаргдоацаш а, даим да шоана, ялсмале даим я шоана яха маӀан да цун. Хьан аьннад из, малагӀчоа лу из ялсмале Дала? «للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون». Теша везача тайпара Даьлах теша, АллахӀа белхаш тӀадехкаш болаш бола нах. Малув из АллахӀа болх тӀабилла саг? Деррига зе, пайда АллахӀагара мара баргбац яхар, АллахӀа болх тӀабилар из да. МоллагӀа АллахӀ воацача кхыча хӀамангара зе дала йиш я, пайда бала йиш я, аьнна, шек ваьнна саго керастал ду, вай Дала лорадолда. Бе вац цхьан пайхамар, цхьан малейк, цхьан Даьла вели. МоллагӀа вай хьалсага йолаш йола цӀи, кхы йолаш йола хӀама, цхьан хӀамо пайда бергба, цхьан хӀамо зе дергда, АллахӀа пурам йиш доацаш яхаш вола саг Далла болх тӀабилла вац. Амма бакъдар бахьанашта юкъера бахьанаш да Дала хьаоттаяь, амма бакъдар зе, пайда беш вар Даьла ва аьнна дог тешар да из. «والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش». Из ахарат тӀа кийчдаьд йоах Дала доккхий къинойх лоралуш болча наха. «وإذا ما غضبوا هم يغفرون», шоаш эгӀазбахача къинтӀера боалаш наха. «والذين استجابوا لربهم», АллахӀо шоаш дӀатӀабехача хӀаман дӀатӀабаьхкача наха. «وأقاموا الصلاة», ламаз деш, «وأمرهم شورى بينهم», шоашта юкъе латташ бола болх вӀаший дагабувлаш болаш, «ومما رزقناهم ينفقون», аз шоашта дӀаденна хӀамах нафакъат делаш. «والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون», шоашта юкъе цхьа зулам эттинге вӀаший гӀо а дий, зулам дӀа а доаккхаш. Сурату Шура, 26-гӀа аят. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «ولله ما في السماوات وما في الأرض». Сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел долаш дола хӀама АллахӀа хьакхелла Даьла халкъ да, Даьла мулк я. «ليجزي الذين أساءوا بما عملوا». Во хӀамаш даь болаш болча наха цар даь во хӀама бахьан долаш банне бекхам бергба Дала. «ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى». Дика хӀамаш даьча наха цар даь дика хӀама бахьан долаш Дала дика бекхам бергба. Малаш ба уж дика хӀамаш деш бола нах, йоах Дала? «الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش». Доккхий къинойх лоралуш бараш ба уж, йоах Дала. Доккхий къинойх хьо лоралой, дика хӀама деш вола саг, аьннад хьога Дала. «إلا اللمم», зӀамагӀа долаш къинош мел доацараш. ЗӀамагӀчох хьо лораваргвац аьнна, доккхийчарех хьо лоралой, Дала дика хӀама дечарал лоархӀ, إن ربك واسع المغفرة, хьа Даьла чӀоагӀа къахетаме ва, чӀоагӀа къахетаме ва. Цхьаькха аятага йоах Дала: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه. Аз хьайга ма де аьнна долаш дола доккхий къинойх хьо лоралой, نكفر عنكم سيئاتكم, Ӏа даь долаш дола мукъанаш аз дӀа а доахаргда, وندخلكم مدخلا كريما, сий долаш йолча ялсмале чу аз чудохкаргда шо, йоах Дала. Цудухьа АллахӀа бехкам оттабаьб, Ӏа мел даь долаш дола хьарам хӀама АллахӀа гешт ду хьона, духхьал хьо доккхий къинойх лораваларца. Доккха дитад Ӏа, АллахӀа гешт ду хьона. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: الصلوات الخمس, дийнахьа бийсанна деш дола пхиъ парз ламаз, والجمعة إلى الجمعة, рузба ламаз цхьаькха рузба ламазага кхаччалца, كفارة لما بينهما, цу юкъе леладеш долаш дола хӀамашта каффарат да, уж дӀадоахаш да, ما لم تغش الكبائر, доккхий къинош ца дой. Доккха ца дой. Цун маӀан фуд? Доккха къинойх хьо лоралуш мел волаш йолча заман чухь Ӏа мел даь долаш дола зӀамагӀа къинош АллахӀа дӀаяздац хьа. ВаллахӀи, къа даь вац хьо тӀаккха. Из маӀан хьадоал цун. ТӀаккха Хьафиз ЗахӀабечо укхунча Ӏобелгалдаь долаш дола, е 77 къинойх хьо лоравала вӀаштӀехьадоале, АллахӀа дӀахо Ӏа мел даь долаш дола зӀамагӀа дола къиношта гешт ду хьона. ТӀаккха Пайхамарга хаьтта хиннад цхьан дийнахьа асхьабаша: يا رسول الله، يا رسول الله, доккхий къинош малагӀаш да? Цига йоах Пайхамаро: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Доккхий дола къиношта юкъера эггара доккхагӀдараш дувций аз шоана? Кхозза аьлар из Пайхамаро. قالوا: بلى يا رسول الله, дувц тхона. Пайхамаро аьлар: الإشراك بالله, эггара доккхагӀа дола къа Даьла харцваь, Даьлах керастал дар да, وعقوق الوالدين, даьца-наьнаца во хилар да шоллагӀа. وكان متكئا فجلس, кӀезига дӀаоагӀорваьнна вагӀар Пайхамар, хьагур хайра из тӀаккха. ТӀаккха аьлар цо: ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. ДӀахалаш, харц тешал дар да, дӀахалаш, харц къамаьл дар да. Даьллахь, сацавалар из аьнна тхона хетталца, иштта дукха яхар цо, сов чӀоагӀа кхераденнад цо яхаш долча хӀамах. Цудухьа къинош доккхий, доккхий къинош цхьаькхаш хилараш хьадийцад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Эггара хьалха долаш дола цу доккхача къиношта юкъера къа, الكبيرة الأولى الشرك بالله تعالى. Даьлах новкъост теха, керастал дар, Даьла харцвар, Дала лорадолда вай цох. Из ширку биллахӀ яхар, йоах Хьафиз ЗахӀабечо: وهو أن تجعل لله ندا وهو خلقك. АллахӀа Ӏа цхьа жӀарг хьа а даь, Ӏайха хьадаь долаш цхьа жӀарг, АллахӀа новкъост ва, укхо зе дергда, пайда бергба, иштта Ӏибадат дар да. وتعبد معه غيره, цу АллахӀа Ӏибадат ду Ӏа, кхы укхунна Ӏибадат ду Ӏа. من حجر, кхера хулийла, أو بشر, саг хулийла, أو شمس, малх хулийла, أو قمر, бутт хулийла из, أو نبي, цхьа Даьла пайхамар хулийла, أو شيخ, е цхьа Даьла вели хулийла, أو جني, жинашта юкъера хӀама хулийла, أو نجم, седкъ, أو ملك, е малейк, غير ذلك, башха дац из. АллахӀ воацаш, АллахӀ воацаш, АллахӀа хьакхелла долча хӀамашта юкъера, ер Даьла ва, укхун зӀамига низ ба, укхунгара зе пайда дала йиш я аьнна, бахьан лохар наькъа тӀа доацаш. Бахьанаш Дала АллахӀа хӀама оттадаьдий вайна? Даьллахь, молха менначул тӀехьа молхо пайда бу, цӀеро зе ду, воагаву, урсо, герзо зе ду оал вай. Алац, АллахӀа пурам йиш йоацаш цо ше дум. Ну, бахьанаш ду оал вай из. Цудухьа бусалба саго хьа мел оалаш дола хӀамаш туш да, амма бакъда хьа дег чу дог тийша хуле, валлахӀи, Даьлах хоттаденна хӀама доацаш, урсо ше хоадавергва-кх, урсо ше зе дергда-кх, молхас из дергда-кх аьнна, тӀаккха АллахӀа новкъост техар хул из. Из да хьона из, йоах цо. Из да хьона из, йоах цо. ХӀана аьлча Дала йоах, из эггара доккхача къиношта юкъера къа да: إن الله لا يغفر أن يشرك به. АллахӀ ший новкъост техачоа гешт дергдолаш вац. АллахӀ ший новкъост техачоа гешт дергдолаш вац. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Но из керастал даь мел воацаш вола саг вий, ший лайначоа гешт дергда цо. Цун маӀан фуд ший лайначоа яхар? Керастал мел доацаш долаш дола къа АллахӀа гешт деш да, амма бакъда цхьадар Ӏазап ца луш гешт деш да, цхьадар Ӏазап дале мара гешт деш дац. Но амма бакъда гайна гаьна цкъа, гайна гаьна цкъа жожагӀатера араваргва из. Керастал даь мел воацаш волаш саг. Мел доккхий къинош даь дале, мел дукха жожагӀате велла вале. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: إنه من يشرك بالله, цу АллахӀа новкъост теха волаш вола саг, فقد حرم الله عليه الجنة, АллахӀа ялсмале хьарам яьй цунна, Дала ялсмале хьарам яьй цунна. ومأواه النار, цун верза моттиг жожагӀате я. Цун верза моттиг жожагӀате я. Дала ялсмале хьарам яьй, верза моттиг жожагӀате я. МаӀан фуд цун? Ялсмале дӀачугӀоргвац из цкъа-цкъа. Даим жожагӀате чу волларгва из. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «إن الشرك لظلم عظيم». Керастал ма де. Эггара доккхагӀа долаш дола зулам да шоана керастал дар. Дала гешт дергдоацаш зулам да шоана керастал дар. «والآيات في ذلك كثيرة». Аяташ дукха да хьона укх хьакъехьа, йоах Хьафиз ЗахӀабийс. ХӀана аьлча, керастала АллахӀа гешт дергдоацаш хилари, эггара доккхагӀа долаш дола къа керастал хилари, керастал доккхагӀа зулам ца хилари, дукха аяташ да хьона. А хьукам, хьукам малагӀа дар да хьона, фу хул цун тӀаккха? «فمن أشرك بالله تعالى», Даьлах новкъост теха волаш вола саг, йоах, хьукам из да цун. «ثم مات مشركا», тӀаккха иман ца долаш из лай, иман ца долаш из лай, «فهو من أصحاب النار قطعا», хатта жожагӀате чу гӀоргболча нахах ва, даим жожагӀате волларгболча нахах ва. «كما أن من آمن بالله ومات مؤمنا», Даьлах тийша а тийша, иман дилла а волаш, венна волаш вола саг, «فهو من أصحاب الجنة», ялсмале гӀоргболчарех ва, «وإن عذب», цхьан заман чухь цунна Дала Ӏазап дергдале а. ХӀана аьлча АллахӀа ший лайчоа гешт ду, цо мел даь долаш дола во хӀамаш дӀадоах цунна Дала. Хьал Ӏазап лаца сразу ялсмале вахийт, цу сахьате ялсмале вахийт. Амма бакъда ший лайчунна цо мел даь долаш дола во хӀама такха валлалца Ӏазап дийле, цул тӀехьа Ӏазапа чура араваьккхе, тӀаккха ялсмале вахийт. Но амма бакъда АллахӀа гешт дергдоацаш дола къа цхьа мара дац, мала да керастал дар. Дала хьакхелла дац халкъ. Из Даьла яхар вац. Дукха кхывар ва Даьла лер санна, яхаш, башха моллагӀа дин харцдеш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я-кх из. Из АллахӀа, АллахӀ Ӏа харцварг хьахайташ мел йолаш йола оагӀув. Хатта Дала яхаш долаш дола цхьа хӀама Ӏа харцдича, Даьла харцваьчарех хул хьо. Цун балхах хьо кхардача, Даьла харцваьчарех хул хьо. ТӀаккха из Дала гешт дергдолаш дола къа дац. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀанз вай хьадисашта юкъера хьадис да-кх из: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Эггара доккхагӀа дола къиношта юкъера доккхагӀа дола къа да шуга малагӀа да? «بلى يا رسول الله», ала тхога: «الإشراك بالله», Даьла харцвар да шоана, Даьлах новкъост тохар да шоана, Дала цӀаккха гешт дергдоацаш дола къиношта юкъера къа да шоана. Абу ХӀурайрата йоах, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар: «اجتنبوا السبع الموبقات». ВорхӀ къинойх лорале, ворхӀ къинойх лорале. Хьо хӀалакваь, жожагӀате хьо чу а кхесса, хьо цигара аравалийтаргвоацаш дола ворхӀ къинойх лорале. «قالوا يا رسول الله وما هن؟» Ва Даьла Элча, малагӀаш да уж ворхӀ къа, аьнна, аьлар цар. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «الشرك بالله», эггара хьалхара дар керастал дар да, Даьлах новкъост тохар да, Даьла харцвар да. «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق». Дала хьарам даь долаш дола дегӀ дер да, Дала хьарам даь долаш дола дегӀ дер да. «وأكل الربا وأكل مال اليتيم». Йоал яари, бой рузкъа даари да. «والتولي يوم الزحف». Бусалба нах кераста наха вӀашагӀкхийтта, кераста нах кхозза дукхагӀа боацаш, кераста наьха герз чӀоагӀа доацаш, бусалба нах кераста наха латаш боахкаш хана, бусалба нах бита-бита цигара вадда дӀавахар да. «وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات». ЦӀена болаш багӀаш бола бусалба наха, кхалнаха, маӀа наха, цар къайле юкъе баха, зина даьд аьнна харцо тӀакхоссар да. رواه البخاري ومسلم. Амма тӀа хьалха хьадиса долаш да керастал дари, АллахӀа гешт дергдолаш дац. ХӀана Дала йоах: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Керастала АллахӀа гешт дергдац валлахӀи, но «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Керастал мел доацачоа-м АллахӀа гешт дергда. Керастал мел доацачоа АллахӀа гешт дергда. Цудухьа керастал доккха дола къиношта юкъера къа да. МуӀаз ибн Джабал яхар пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва МуӀаз ибн Джабала. Цо йоах: «أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بعشر كلمات». Даьла Элчано 10 хӀама леладелахь, 10 хӀама делахь, МуӀаз, аьнна, васкет дир шийга, йоах. Васкет дар яхар амар даьд шийга. А пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, асхьабех волча цхьан сага цо васкет даь амар дой, умматах мел волча сагага хьога аьннар морг хул из, тӀаккха хьога амар даь хул пайхамаро, 10 хӀама васкет даьд хьога пайхамаро тӀаккха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «МуӀаз, لا تشرك بالله شيئا», цӀаккха АллахӀа новкъост ма тохалахь, валлахӀи керастал ма делахь, Даьла харц ма велахь цхьаккха хӀамангахьа, «وإن قتلت», хьо вуй, «وحرقت», хьо воагаваь цӀи тохе. ЦӀера юкъе хьо дӀачукхоссаш вале а, корта хьай дӀабоаккхаш бале а, из болх ма белахь, из болх ма белахь. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, белгалдаьд: сабар де дезаш хилар бусалба саго дина белха тӀехьа. Асхьабаш тӀа а баьхка, пайхамар дӀа маьждиге, КаӀбата юхе цхьа Ӏаьржа аба кӀалтӀа цхьа вижа уллар. Макке эггара чӀоагӀа из дина белхагахьа, уж царга бала баха ха я из. Я РасулаллахӀ, Даьлага кхайка хӀана кхайкац хьо тхона, аьлар цар. Цига аьлар пайхамаро: шул хьалха дӀадаха умматашкахь фу дора хой шоана наха? Цхьа саг хьавоалавора. Вай-вай кӀоаг баьккхе Ӏочухоавора. Хьаж юкъе хьабай хех Ӏооттабора. Юха вале хьо динах оалар, валаччи, хех дӀа юха хьекхаш, юкъе гӀолла Ӏочакхваьккхе, ши дакъа доаккхар цунна, юха валацар из. Амма бакъда сиха да шо. Сабар де, оалар пайхамаро. Цудухьа пайхамаро: хье вагавой, хье вуй, хье херхаца ах ваккхийдий, Даьла новкъост ма тохалахь. ХӀана, ер дуне мара дац хьона, чаккхе даим лес ма лий хьона тӀаккха. ولا تعص والديك, цӀаккха хьай даь-наьна мутӀахьа Ӏаьса ма хилалахь, дас-нанас яхар ца деш ма Ӏелахь, хьарам хӀама де хьога цар ца оале. وإن أمراك أن تخرج من أهلك ومالك, хьай сесаг йита цар оале, сесаг йиталахь, боахама чура аравала оале, боахама чура аравалалахь, хьай боахам цар сагӀийна, боахам сагӀийна лелахь. ولا تتركن صلاة مكتوبة متعمدا, цӀаккха а хьайна ха а ховш, лоӀаме волаш парз ламаз ма дахийталахь цӀаккха а. فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله. ЛоӀаме волаш шийна ховшшехь цхьа ламаз ха яхийта саг вий, Даьлаца баьча мехах хаьда ва хьона из. ولا تشربن خمرا, цӀаккха къаракъ ма малалахь, فإنه رأس كل فاحشة, во мел долча хӀаман корта, во мел долча хӀаман бух, во мел долча хӀаман дирст да хьона къаракъ, цӀаккха къаракъ ма малалахь. وإياك والمعصية, лоралелахь боккъала Ӏаьса хӀама дара. Ӏаьса хӀама ма делахь цӀаккха а. ХӀана? فإن بالمعصية حل سخط الله. Ӏаьса хӀама хьадаро Даьла эгӀазло хьатӀаэр хьаотт хьона. Даьла эгӀазло хьатӀаэр тарлу хьона. وإياك والفرار من الزحف. Бусалба нах, кераста нах вӀашагӀкхийтта, бусалба нах кӀалбусаш латташ йоагӀий, цигара цӀаккха вада ма вадалахь. وإن هلك الناس, нах хӀалакбой, лергва хьо, وإن أصاب الناس موت فاثبت, наха валар хуле, цига латталахь. وأنفق على أهلك من طولك, хьай цӀен наха Ӏайха хьадеш долаш дола хӀаман тӀера телалахь нафакъат. ولا ترفع عنهم عصاك أدبا, цӀаккха а царна тӀера саьрг хьал ма эцалахь, царна гӀулакх хьехаш, царна дин хьехаш. وأخفهم في الله, даим Даьла оагӀорахьа царна кхерам латтабелахь. رواه الإمام أحمد, Муснада чу дийца хьадис да из, сахьихь долаш дола хьадис тӀа кхера, цӀена долаш дола къамаьлаш тӀа кхера къамаьл да из. Цудухьа ер итт хӀама васкет даьд пайхамаро, но цӀаккха керастал ма делахь, цӀаккха Даьла новкъост ма тохалахь, хье юкъе вола ах ваккхе, вехьа-вехьа хьай цӀерал дӀачукхоссе, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха из керастал дар тхьовра Ӏобелгал ма дарий цунга, из керастал дар яхар фу яхар да, керастал дар яхар да, моллагӀа Дала хьакхелла халкъашта юкъера зе, пайда хьабала йиш йолаш да кхы халкъ. Укхунна деттакх аз тӀаккха Ӏибадат, АллахӀа санна аьнна, хьа дега чу уйла чуэтта Ӏибадат дар. Ӏа Ӏибадат ца дой, дега чу из уйла хилар цу чу дода из. ومن الكفر, цу керасталах чудоагӀаш да, из керастал Ӏаламнаха цу белгалдаьд массо заман чухь. Дикка из керастал белгалдаь волаш вола Ӏалам саг ва Ӏалламат ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш, имам ШафиӀий мазхӀабах долаш волаш, 10-лагӀа бӀаьшера вена Ӏалам саг ва из, воккха мухьаддис, воккха факъихӀ волаш, цо «الإعلام بقواطع الإسلام» яха жай даьд, бусалба дина чура саг хоадавеш мел долаш дола хӀамаш, уммата барт тайнараш, уж башха баьннараш. Цу чу белгалдаьд цо цхьадараш. ومن الكفر, керасталах чудоагӀаш да хьона, العزم على الكفر في زمن بعيد أو قريب أو تعليقه باللسان. Ялла, керастал дергда-кх аз дӀа цхьа ха яьлча. ХӀанз ер хӀама айса дой, керастал дергда-кх аз, ер хӀама сайна ца хуле, керастал дергда-кх аз аьнна, цо дега чу чӀоагӀо яр или меттаца хьаалар. ДӀа цу хана дергда-кх аз цо оале, цу сахьате керастал да цо, Дала лорадолда вай. ШоллагӀа: كل فعل صدر عن تعمد واستهزاء بالدين صريح. МоллагӀа динах ваша ца а вашаш, хьайна ха а ховш Ӏа хьабаь болаш бола цхьа болх. МоллагӀа динах ваша ца вашаш, дӀа жӀарга сужуд даьд Ӏа, хӀана де йиш яц хьона, Далла мара де йиш йий ер яхаш, иштта цу хьисапе ваха сужуд даьд Ӏа, цхьан сага даьд Ӏа, башха дац, Ӏибадат наькъа тӀа. Иштта моллагӀа дина белхах кхардар, кхыметтел суннат болча белхах кхардар, да, ламаз деш волча сагах кхардар. Укх мисал йоалаяьй цо Ӏалламат ибн Хьаджар ал-ХӀайтамийс цу жайна тӀа. Масала, маьркӀажа дӀаяха йоах хьога цхьан саго. Яхац аз йоах, къа хилац цунна, харц хӀама дац. Ну, Даьла Элчан суннат да хьона маьркӀажа яхар йоах цо. Даьла Элчан суннат дале дац ца кхац аз йоах цо. ТӀаккха керастал да цо аьннад цо. ХӀана, Даьла Элчан суннат аьнначул тӀехьагӀа кхардар хьо суннатах йоах цо. Суннатах кхардаш йола оагӀув. Кхы: منها إلقاء المصحف في القاذورات لغير عذر. МоллагӀа цхьа нажас йолаш йола моттиге, цхьа бӀеха моттиге Къуръан Ӏокхоссар. Къуръан аят, Къуръан чура цхьа аят тӀадуллаш дола хӀама Ӏокхоссар. Даьла цӀерашта юкъе цӀи йолаш дола хӀама дӀакхоссар. Иштта пайхамара къамаьл тӀадуллаш дола хӀама, бусалба дина шариӀат, Ӏилма жай оал цох. Из дӀакхоссар цхьа ца ваша наькъа тӀа, ца кхарча наькъа тӀа, уже из хьо кхардаш хилар хьахайташ бола оагӀув я из болх. Бехк-бехк аз цига чукхессад, Ӏа чукхоссарца керастал да Ӏа. Иштта да القول الذي هو كفر. Керастал деш дола къамаьлаш тӀехьа къамаьл. Сона Даьла везац алар, сона ер дин дезаш дац алар, сона хӀама дац укх дино даь алар, Дала лорадолда вай. Дуккха оагӀонаш тӀехьа оагӀонаш я уж. МалагӀа цу тайпара хьайолча оагӀонаш тӀехьа оагӀув хилар? Кхы малагӀа да? ومن ذلك اعتقاد قدم العالم. Ӏалам. Е Ӏалам хьалхале йолаш да. Ӏалам яхар фу яхар да? АллахӀ мел воацачох Ӏалам оал. Ӏалам оал цох фу? Сигаленаш, лаьттанаш, сигаленашка, лаьттанашка мел луш дола хӀама, ялсмале, жожагӀате, АллахӀа мел кхелла малейкаш, адамаш, жинаш, деррига халкъ. Укх хӀаман начало яц, хьалхале яц аьнна сага дог тийша хилар керастал доакъашта юкъера дакъа да. Кхы фуд? أو حدوث الصانع. Даьла хьалхале йолаш ва, Даьла куц хьалхале йолаш да алар. أو نفي ما هو ثابت للقديم بالإجماع. Уммата барт тайна е куц АллахӀа да аьнна латташ долаш дола куц дац алар. Масала, деррига хӀама хац АллахӀа алар. Деррига хӀама тӀа низ кхоачаргбац Даьла алар. Из дог тешар керастал да. أو إثبات ما هو منهي عنه بالإجماع. АллахӀа дац аьнна уммата барт тайна латташ йола оагӀув я аьнна АллахӀа алар. Масала, кал бос болаш ва Даьла. Даьла маьже йолаш, кулг долаш ва, маьже йолаш бола бӀарг ба. Сага тара ва, кулгаш, когаш боахкаш ва. АллахӀа ший моттиг йолаш, цхьан Ӏарша тӀа лакхе саца ва. Яъни цу тайпара йолча оагӀонаш сага дог тешаре из моттиг яре. ومنها جحد جواز بعثة الرسل أو إنكار نبوة نبي من الأنبياء. АллахӀа пайхамар вайта йиш яц алар. Е моллагӀа хаьтта волаш ва Къуръан чу хьавийца латта 25 пайхамарашта юкъе цхьа пайхамар хиннавац из пайхамар алар. Дала лорадолда вай. Цу тайпара хьадоагӀаш мел долаш дола хӀамаш, уж керасталаш да, тӀаккха бусалба саг чӀоагӀа лоравала веза цу хӀамах, бусалба саг лоравала веза цу хӀамах. Амма бакъда тахан вайцига геттара даьржа латташ йолча оагӀонашта юкъе оагӀув я, водар, воагӀар а, Ӏайха лелабеш болаш бола никъ ца лелабеш вола саг кераста ва алар. Даста вайцига баьрчадаьнна латташ йола оагӀонашта юкъера оагӀонаш я, малагӀаш я аьнначул тӀехьагӀа, Даьла оагӀув йолаш, ший лакхе моттиг йолаш, Ӏарша тӀа ший моттиг йолаш, кулг долаш, ког болаш, бӀарг болаш, хьа а воагӀаш, дӀа а водаш, велалуш ва алар. Ну, амма бакъда куцаш долаш да АллахӀа. Даьла лакхе ва, Даьла Ӏарша тӀа ва, Даьла кулг, Даьла ласт, Даьла бӀарг, Даьла къамаьл дар, Даьла хьавар, Даьла йистхилар. Фу яхар да из? Фу яхар да хац. Я Хьафизул Байхьакъи яхачун «Ал-Асмаъ ва Сифат» яхаш дола жай даьд тӀаккха. Хьафизул Байхьакъи эзар шу хьалха хинна болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва, ахӀлу сунна болча Ӏаламнаха юкъера эггара тӀех болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва. Цу чу цо белгалъяьй уж оагӀонаш. Но амма бакъда из малагӀчарех я, кулг аьле дӀаоал Ӏа, бӀарг аьле дӀаоал Ӏа, наст аьле дӀаоал Ӏа, Даьла лакхе оал Ӏа, но моттиге оагӀув маьже соцаец цар. Цудухьа уммата барт тайнаб, салафаш, халафаш яхаш йола оагӀув я, уммата барт тайнаб, цу гучахь дола маӀан хьалуш ца хилар. А цу маӀан хац яхаш долаш йола оагӀув салафаша хьаийцай, из оагӀув нийсагӀа цӀенагӀа я. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала: «هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات». Из Даьла ва хьога Къуръан дайта волаш вола Даьла. Цу Къуръан чу хатта маӀан доагӀаш, маӀан кхетадеш дола аяташ да. МалагӀаш да уж? Ламаз де, марха кхаба яр мег, мегац. «وأخر متشابهات», шоллагӀдараш ийна да, маӀан ца ховш да яхар да из муташабихӀ яхар. Цига йоах Дала: «فأما الذين في قلوبهم زيغ», дегашка шеко ераш бий, «فيتبعون ما تشابه منه», цу маӀан ца ховшал тӀаболх фу де? «ابتغاء الفتنة», наха юкъе зулам доаржаде, «وابتغاء تأويله», цун маӀан де, «وما يعلم تأويله إلا الله», цун маӀан АллахӀа мара хац. «والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا». Ӏилмангахь чубахаш боккхача Ӏалама йоах: тхо Даьлах деш, шаккхе Даьлагара да. Укхун маӀан хац, ер Ӏодешар да, дӀачун маӀан дергда. Цудухьа Даьла кулг яхачун маьже я аьнна саго керастал ду. Даьла бӀарг яхар маьже я яхачо керастал ду. Даьла лакхе ший моттиг йолаш Ӏарша тӀа саца ва яхачо керастал ду. Цу оагӀорахьа из маӀан хьалуш хьа мел доагӀаш дола аяташ, из маӀан лайна дац, цун маӀан АллахӀ воацачоа хац. Цун маӀан Ӏодешар мара дац вай. Лакха волча Дала цу керасталах лорадолда вай. Лакха волча Дала цу керасталах гаьна доахалда вай. ХӀана аьлча хӀара саг шийна хетар дувца йиш йолаш вац. «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховр бага да ма ала, йоах Дала. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Хьайна ца ховр Ӏаламнахага хатталахь, йоах. Ӏаламнаха пайхамара тӀа хьолаш йоах: «فوربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Хьа Даьлах дув буъ шоана, я РасулаллахӀ, шоашта юкъе нийсденна хаттар хьатӀаденна Ӏа фу йоах цо аьле иман дилла бац уж. Из хаттар пайхамарга дӀа а хоатташ, пайхамара соцадаьча хьисапе соцадеш хьадаха деза вай. Лакха волча Дала товфикъ лолда вай. Даьлах тийша, Даьла цаӀ ваьчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.